Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Ka pendeng umyong Presbyterian Secondary School haga kadway terug jembang arjar apuar. Kelayo ban Pynkut no ya ka annual sports meet. Jong ka school haga bau MLA ka Mairang constituency wadero hojo kapor u lampang ka ying dor partawan ka jela ba met ba lingdo. Ulalong kumukong san haga jing don rengkat u deputy commissioner ka Eastern West Khasi District u ba Wilfred Nongse kumusembut kongsan nalor ki weipat ki belasya khot ngobha. Hakini Sngi ba met ba ling do ulay tho bola deb ban bo sipaulak tengkan nak benta ka building gran ha ka basyan ka school kan sayo pedang ya kani shu hakini ka ju ka Sngi nakaliang ju ka snong pendeng umyong kalayo ban no jingrap san pho ja tengkan nak benta ban ai ya ka jingkersyan ya kani ka school nalor ka jing Pynkut ya ka annual sports meet jong news nam arjar puar ka pendeng umyong Presbyterian Secondary School kalayo ru ban Pynkup Burom ya ki hispa lai pun reungat ki Samla Pule ki bera pendep ya ka matrik nak bentau snam arhajar khatsan hadu snam arhajar arpuai. Kajin don jonga mentasi ini kalong ban saki ya kene ka sports meet jompi ngalasung tu habang yo ya ka memorandum ke bapila ai mene don katu kane li bapila kedo na kalian jompi kawai kede da betta ka building gran kawai da betta ka fencing school compound kawai ka computer set kawai pada ad hoc grand for secondary section kini kiwe ki item ki bangala ban ong handi building grand fencing ba computer ndai banga ong mangala kula ndai lada mla mentaka snem kan long snem lada bimyo mentaka snem ya ka computer ya ki computer set la kalong mangala ni no MP la ni no MBC la ni no ka phe pinyo ay du snem la ni lada don manong sponsor manuno min ai chi set dan problem dat la banyo kata long melingkiran ta ai classroom yo kata ru dan problem kini ki bade ki immovable infrastructure la ne ki building computer ba fencing kini dagla man taulanti nang ni nang tai kum kini ka ko wall compound wall ka ba la da don kala nan spulpe da po block ban kren yo video kai ka ban long ka jing internet ya ka compound ka jompi Hendai ka ege baka kuwa ban power ban handi kalong ha ka bay day bat ka ad hoc grand for secondary school bapito kane ka way ka ba jenjara ka ba baro ki school man mangale sya ki program bapito ki ban power ya kane lada ki mission school kim don ha ka state ka jongi ka ka banja ya ka education lane ka lawe ki kina school dumi hak state ngiyi ki balang ki niam ki don ya ka rule ka ba ha ka imlan solang lane ka society ke dumi ladam don sama ki ngam tu ka ka banja ngala kren ka ni ban banjai nama don ka ban banjai ndai banginya buri lane ndai banginya ngam ngiyi bon ki strike ni buon ki jingpep banetre kinoi kai bokli kai kada habang alai kini man kapor dan mabu jikili ki ong no bomen ba amali na mairang don na sorka kan mau don hapo ka assembly secretary namne bang don ha goman
Kaya executive, kaya legislative, but kaya judiciary kita likely constitutional post. Haka state, haka di federal structure ke bangidan. Ngamde bangidan government. Kamut pada bangaong, banga lot ngalau ya ke responsibility dan dikit ke dengar. Harian mga yit ban war ya ke ai ke jing ke basisya. Kaya ke bang yoi ke long kani. Ladan bon judge palat ke school, nang kani hasan sekolah semua yo la ya ke ban keren lagi. Ladan bon judge ke school haka state ke jongi. Government, semi-government, deficit pattern, long song grant in aid, science teacher, Hindi teacher, improvement grant in aid. Don't sipon ba kita school. Uwe boyo kharajar, uwe boyo kharajar, danta SSA, RMSA, haka por boyo ngesim nasib ta boyo. Syai kanyalam haka bade baka future jong kapule puti ya state ka jami. Ngalai walan banyak ke song chief minister, bar kunjur bar education minister banyak kan alam kami. Kanusin kinoikai kinra plakat batinya strike. Mano badonong kikna school. Ngide berpersang. Bantaun ya kilat keliti. Bar hadir mengenai keren bar chief minister bar education minister. Ngilam bakini kilong ki jinge. Klaim da kenal lane, klaim da blame lane. Kedau ya ke. Kita kipor ke balale. Kini kita long nado mensuar. Ndai bak kenal. Ndai ke dau bai ke school A I grant in A, ke school B I deficit, ke school C I semi deficit pattern balai. Don't come ban bishar ban bai alok ni. Kalong ka bai bakani very difficult ban sort out ia kene issue kepada John Kino Hikai. Tang ba it has to start now. Ban review ban pay kai kepada kam ban le na kepada Kino Hikai. Nakaliang jong ka sarkar kilong ba kila examine ya kene ke isu kepada jong Kino Hikai baro. Nak kalian ki board jong ka berpet yang education kila initiate lane kila sedang ban bishar yakini ki problem ban ki isu ki ba Kino Hikai ki akendo nakapor syakapor nakatagadaw haka bade barkane ngan bodit balmdei tang ka penemyong secondary school kabadon ni problem kidang don bon klik school secondary school nangne solution bat baro dan baro ko area ka joka constituency ka bangan ba joka district ka bangan ba joka state kibadang non kam ya ka jingerap susu na kalian jong ka government ka problem ka long ni ka resources ka bangio but kebangidon kalong very limited. Kumno ban penurlong ia kita jindawa joka kambau. Doh ngandom da bon ktin nrei ngasungsu ia kita ngan pet ia kita ki balo ki bapi pilabu angni ke agenda. Ki bangatip ban ngasungsu bakilong ki jindal kam jongpi kum ka school hang di point kita ka classroom kebalai piante laslam ndagi china banyak kendo nama ba kadau jong kali ka pandemic nre house nem ka kendai alpo we ka government kala sanction bon tli ki school na ka banta ka renovation ba operation ya ki classroom first class dang ya ki government school nama ki government school kita ke way ki school ki ba la jot ba ha ka bede ba ki class ba ki school building ki joki la dan bon ki bangila yo apo construction
Orang impan lah pendap lot mentang senang kita non show ki bangun sayo ki bede nang kabanta ki LP school baki UP school ki bangalap ha ki proposal nang kabanta banyo shwa bangan shong ngaso ba ngamla ya ka ba abakan ni pilai don nang ni ka por kala ketik jemut yana bat ngalade bo ya ka building grand sipola nang kabanta ni school Hakaji sisa ngalade banyo imitasi benonra amun I surprise tambah kamsim no surprise tambah kani ngalade commitment kadu serapso tang apo katu kani por ngila yo ban nisa IT ya ko order kabang yui ba kalong de serving ban I na kaban taki classroom shushu kabande long ka jingdon kam ba ka jingdon toy na kaban ta jo ki school ba kam tam na kaban taki ni ki hep ki bare ki beri ki kon be jongi ki ba Pule hagen ke skol amang yo so ki report ki ba bil ai mene ba ka pass percentage haga class 10 SSLC examination kalong prapo kundai percent ndre menta ka snem ngabu akmat jompi ya ka challenge ki kena class 10 ki kena class 10 na ka bantan siya balai ki kena school na po penem yung secondary school President Secondary School kimla manwan ka top 10 kani ngabo ojikli pi sajuba how arpulai ngakwa banyo bagi kena school nang ni ru tidak berpas pa wadang batangi kena school sa selong sa sol sa kiwi school di babhar mamian makumni kumtai kilaban pas last year mencem snem piakan mawem mano bawan top 10 runde support number 1 first position Dana school you St. Thomas position number 1 in the top 10 list position number 6 in the top 10 list position number 10 in the top 10 list last year SSLC examination Kiwan na Mayran constituency balay na po Penemyong Secondary School ngakan tu ya kena sekolah mentakas nam habana St. Thomas kila balai mangana ni na pres na po Penemyong Presbyterian Secondary School balai ngamla na kimilanti banang ni na sekolah but hun tang haka 80% lani 90% good excellent performance excellent achievement 80-90% haka balik ke pas persente tang ba what you satisfied ila jong tang ha kata kala kan mau ban im hai ham tam ni noi kairu ban ai ya ka commitment jong pina ka banta ikna jong ni school Nongrang 2016 I'll just read out the name Cherison Marbenyang Kraubok Marwain Marbenyang Sebastian R. Marak. Those were the students of past start in the year. Nafisabeth Rani. Thank you. Nafli Linki Rani. Wanda Sobha Marbenyang. Alba Margaret Marbenyang. Armilan C. Marwain. Fenika Rani. 2019 Arnold Robert Shabong, Kevin Star Walang, Ranki Karmuti, now 2020-21 I call Banroy Shafran Wardri, Benson Linkoy 2020-22 in the year 2021-33 Banjok Jerry Nelson. Yes, Dingo Alam, and thank you all the students who
present among the 136 students. So before we disperse from this short program felicitation, I request all the invitees who are still here to come forward and we'll have a group.